Aduh. Aduh. Sunat sakit nggak, An? Aduh, sakit lah. Ah, kayak begitu aja cemen amat. Orang nggak mau sunat disunat. Ih, laki-laki memang harus disunat. Ya, emang iya. Iya, lagian tahu nggak kalau disunat banyak persen sama orang, banyak duit. Tahu begitu mah, besok sunat lagi lah. Nah, begitu. Sunat 3 kali gak apa-apa, biar duitnya persenannya banyak. Tapi nggak gitu juga kali, ayah. Masa sampai 3 kali habis banyak orang. Mana minyaknya ini? Nggak ada minyaknya. Minyaknya mana ini? Nggak ada minyaknya. Ih. Ini minyaknya nggak ada, kemana ini? Woi, Buntel. Wih. Lu ngapain? Ini gua lagi meresin minyak. Mana minyak? Ini, Ini mah kertas bodong. Ih, orang kagak tahu. Namanya dong kertas minyak, bukan Oh. berarti ada minyaknya. Wah, gua cocok lu. Buntel. Hah? Kan sejak kesini matiin sih. Nggak tahu mah. Lah emang lu kagak lama-lama emang dia? Kagak. Gitu anak tergomelin dia. Abang-abang ngeresek. Justru. Atuh udah ngeresek kata temenan mah kudu dibilangin ya. Iya betul. Iya, oke kemakan kuenya kali mah. Ah, bener-bener. Ya. Hmm? Ini ngomong-ngomong air aqua belum ada. Itu mah ada. Belum. Ih, kita mau ngomong sekarang. Lah kan kemarin ayah nyuruhnya siapa? Kok kamu datang gimana ini? Itu gua nyuruh soal itu dah. Siapa kayak tadi? Udah aku. Iya, bagus. Kita nyari kontrakan kemana lagi nih, Gi? Oh, tanya abang mana? Oh, yang mana? Mana? Iya, yuk. Yuk, lihat sini aja. Montok. Lomo tinggi gede. Wih, yang belah sini kayaknya. Udah yang mana ibu malah? Gua mau belah sini. Bang, Kang nanya ya, kontrakan kosong di mana ya? Oh, kontrakan kosong, Mbak. Iya. Di sono, Mbak. No, di sono nggak ada. Di sono. Di sono nggak ada. Di sono telah ada. Ada. Lu mah kagak ngerti kalau gua bilangin. Kapan recet, Bang? Di mana ini, Bang? Yang benar kontrakannya, Bang? Di sono, Mbak. Ayo kita anterin, yuk. Udah sama saya aja. Yang mana nih? Udah, Udah deh, saya sama aja. abang ini aja lah yang kekeran badannya. Tuh kan, Bin, gua yang kepilih. Ayo, Bang. Ya. Sayang gua kecil. Coba kalau gue yang tinggi, pasti gue yang dipilih. Kata gue mah hidup makin susah aja ini. Segala tempe sekarang langka. Udah ketahuan gue tiap hari makannya tempe sama tahu. Atau dia langka, gue makan apa? Gila kan gue makan semen 3 roda. Atau pada juga ngelek-ngelekan gue. Aduh, sama tempe pada mahal gini langka. Kenapa lu, lu malah ya? Gue lagi ngomongin tuh tempe, langka begini lah. Lah emang kenapa? Atau gue makannya apa? Atuh bisa sama hati, sama ceker. Atau gue duitnya mana buat beli? Gue kepengen kayak orang-orang makan enak-enak. Ini nih orang yang pandai bersyukur. Jadi hidup mah Ting, jangan dibikin susah. Kayak gua nih, makan gimana belagu. Sama ayam panggang jadi, Iya. sama rendang jadi. Jadi gua mau begitu gua. Ati itu mah makanan Dora Open sama Dora Kota. Ih, orang kaya semua itu mah makanannya. Emang iya? Ih. Itu kenapa lu? Udah ditambelin begitu? Gua habis vaksin. Aja elah. Gua vaksin, atuh nggak sampai berentet begitu kayak kondangan. Gua persiapan. Takutnya Vaksin apanya itu? Takutnya corona bawa temennya lagi. Ini Omikron, ini Bapak Kron, ini Emak Kron, ini Nenek Kron, ini Uyut Kron, ini Tronton, yang ini Sipon, yang ini Pelapon, yang ini Mikrofon. Jadi persiapan gua udah enak. Ada virus sampai ke sipon-sipon begitu. Ah, puyeng gua sama lu. Udah nih, gua minta beliin ini beli aqua gua dah. Aqua gelas ya. Buat apa lu? Anak gua nyunatin, nung gua ada dua tamu udah banyak nggak ada yang beli aqua gelas, gua repot di rumah. Ya udah sini dah. Udah nih, jangan sampai lupa lo. Iya. Iya udah. Awas lo, kalau lama juga. Tamu udah banyak nunggu rumah gua. Orang lagi sakit disuruh-suruh. Ayo bang, cepetan lama jauh. Cih. Ono mana kayak si buntel ono? Atau pun dia bawa kardus kulkas ono? Bang, bawa segitu aja lama banget. Sialan, tuh begitu. Gak mau. Lu. Makan tuh cewek, makan tuh pencarian lu. Panggulin lah tuh cewek. Bukannya cewek, kulkas lu panggul. Ah, badan aja gede lu, otak unyil. Ya bang, abang lagi sakit ya? Iya Pri, abis divaksin. Niatnya nih mau minta anterin ke Puri. Udah ayo, ke Puri. Katanya lagi sakit. Udah nggak apa-apa, udah baik ini mah. Oh yaudah yuk. Emang mau beli apa? Mau beli perabotan. Udah ayo, Ayo. Pri, dah. Bang tunggu di sini ya. Iya udah. Mau ikut nggak? Nggak usah. Ya. Eh. Ih, capek lama nggak ya? Mana mata gue cepet ini. Ini mau keluar aja ini. Apa? Adem. Po. Ya. Beli, Po. Berapa? Ini sapu berapaan? Ah, itu 20.000. Tunggu lama jasa lagi beli air aqua. Udah ngantuk lagi. Belinya di Bandung kali itu anak tuh. Ji, ayah malah tidur. Manaan kebelat kencing lagi. Ya udah, aku mau ini gantungan sama pelan sama ember ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh, udah lama nih dari mana aja? Iya, nggak kemana-mana. Ngomong-ngomong, laki lu orang mana? Mana gue belum laku. Cariin deh. Banyak no di pasar no. Mana anak lo yang disunat? Tuh ada lagi tidur di balai. Ya, gue pengen lihat. Pengen lihat aja. Iya. Udah ya, gue udah sore mau balik ya. Oh, iya udah. Itu ngomong-ngomong anak lu disunat di mana? Iya jauh. Emang kenapa? Sunatannya bagus tahu, udah gitu kering lagi. Kering. Bukannya baru tadi ya disunat ya anak gua? Masa sih? Kok kecil-kecil udah berbulu ya? Berbulu? Iya. Ih, emang ngeliatnya gimana? Tuh. Waduh, pengantin sunat tidurnya tibra bener. Sunatannya bagus sih, udah kering aja sunatan. Itu mah laki gua yang lu lihat. Berarti lu salah lihat, itu mah yang lu lihat laki gua. Ya di situ adanya. Makasih ya. Oh iya, sama-sama. Awas jangan ke jalanan nih, sini angin. Anis. Iya, Pak, jalanan. Tuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Li, Apa? atuh lu sih bagaimana nyunatin? Emang kenapa? Ini Oh, no tetangga nggak ada yang lambe-lambe. Iya benar. Ji, orang cuman ngeresek doang. Atau ngeresek kayak apa kayak saudara mah kudu dibilangin Atuh nih. bener lah saudara mah. Orang nggak ngapa-ngapain bang, cuma nyunatin doang. Lu Jadi nggak. digampangin aja. Ih. Emang ada entongnya yang disunat? No, lagi itu aja no, lagi tiduran no Lu di nangis balai. enggak oh, nentong. Kagak tuh anak kita mah hebat. Tuh. Nanti yuk, Ayo. kita nempel dulu. Ayo, ayo, ayo. Ya udah deh. Aduh, iya. Aduh. Lu Din. Duduk dulu, duduk dulu, duduk. Iya. Bang Otong. Tuh. Jar. Romannya masih menyenye ini. Aku baru gue sunat, nyenyi mah kagak. Jangan minum es dulu, Tong ya. Ayo, minum dulu, tuh, makan dah. Ayo. Tuh yang bener ya lu majar. Minum dikasih gayung. Ji. Kali gua udah nyusuk oing di aqua gelas. Ih. Sampai sekarang tuh anak belum balik. Ih, mana Udah kali? itu pakai ember lagi. Udah yang rumah saya udah. Ih. Jar. Hah? Atau emang lu kagak lagi pisang ini? Pasar nggak ada, Din. Gua terbang aja yang ada di belakang rumah. Seh. Nanti gua masih umur-umur, baru kali ini konan ada pisang batunya. Ih, duluan itu ada. Hotel saya kata gua mah tamu. Gua serahkan enak nih. Ayo makan itu. Apa ini makan tua gini? Lalap, enak. Kenyang kagak kebebelan iya gua. Mak, itu ngapain ngegebeknya di situ? Kasihan ke cucu. Nggak ada yang nungguin emaknya, mana tahu. Cih, atuh lu pendaringan kagak ada yang nungguin. Bisa ditunda itu mah, nggak apa-apa. Ya Maya, saya nggak lama-lama. Tong, Encang belum gajian, ada 2.000 doang. Makan apa? Lu udah gila-gila, Din. Masa mesin 2.000? Ini, saya nih, adanya segini doang tong nih ya. Biar cepat sembuh dah ya. Biasa nih anak. Udah makasih tuh ya. Ya. Makasih tuh dong ngomong. Ya. Mak, ini duit persenan kayak duit selawatan orang meninggal. Biarin lah, Ada stanginya nggak ini? nggak ada. Ini Tong ya? Jangan ngayap aja lu. Ya. Ya, Kalau mau keluar pakai sendal, pakai kotor. Ya. Ya, makasih, Din. Waalaikumsalam. Ini baru datang, yang lainnya udah datang dari tadi. Iya, Po. Ayo tadi ke pasar dulu. Belanja perabotan, pasar Puri. Ngomong-ngomong, ngeliat si Oin nggak? Soalnya si Oin disuruh sama laki saya tuh beli aqua gelas. Sampai sekarang belum nongol-nongol. Astagfirullah, Po. Kenapa? Tadi Oin berangkat sama saya. Nah, ketinggalan dia, Po. Aduh, saya lupa, Po. Terus Gimana nih, Po? Terus orangnya jadi nungguin. Iya, sampai sekarang berarti dia nungguin, Po. Gimana nih, Po? Ya udah, biarin aja, ntar juga dia pulang sendiri. Udah gede ini. Ya udah, Po. Ayo mau ngeliat entong dulu. Oh ya udah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la Lah ya Allah, kan udah gelap. Jam berapa ini? Lah, jam 4.40 subuh ini mah. Tuh. Sama siapa gue nggak dibangunin, sampai kesubuhan begini gue tidur. Mana gue disuruh si Baba lagi beli aqua. Assalamualaikum. Ngapain lu? Gua nganterin aqua. Wah, hajinya kemarin. Kenapa nganter sekarang lu? Cih, anak PH jasa. Dari mana ya emang lu? Gua pengen nganterin siapa? Terus? Gua ketiduran di jalanan. Kan nganterin dari siang. Kenapa tiduran lu? Atuh pugu gua anginnya sepoi-sepoi jasa. Gua PA, gua tuh nggak pakai jadinya. Artinya gimana jadinya nih? Udah. Makin dosa. Dosa. Artinya ini gimana? Ih, bawa. Pasang gua salah mulu gimana sih bapak? Gua kagak ada benernya jasa.